I ni ar B-Roads Ceredigion heddi. Trad lawr ar y sbarding gyda Rich fel arfer, a fflat i'r mat yn wlad yr alis. A ni'n anelu am dafarn bach go special. Ie, dwi wedi cyrraedd Llanfihangel y Creuddyn, a dyma chi Tafarn y Mis, y Ffarmers. Ie, croeso cynnes iawn gyda'r locals. Dyma i de. Elin a Lewis sy'n rhedeg y dafarn erbyn hyn, a dros y blynyddoedd diwetha, mae tipyn o waith di wneud i draws newid y lle. 5 mlynedd yn ôl, oedd tân difrifol iawn yma, a wedyn mae Elin a Lewis wedi gweithio'n galed iawn i ail adeiladu'r dafarn a gael yn ôl i lle mae fe nawr. Wel Elen, pen cwm, hwn yw'r local yn Llanfihangel y Creuddyn. Sio mae'r dafarn yma i ddechrau? Sy'n un fel on i gael, mae pawb yn nabod i gilydd, i ni'n cwrdd, mae'r gymdeithas yn cwrdd yma, mae'r pentre yn bwysig, i ni'n taro mewn os yw'n yn gweithio. Os ti wedi colli wilber neu rhywbeth fel yna, ni'n dod mewn fan hyn, i ni'n cael sgwrsio. Mae'n ardal sydd yn dibynnu lot ar y lle yma, ti'n bod? Ys faint ti bod yn gweithio fan hyn? Fi wedi gweithio yma ers cwpl o flynyddoedd nawr. Mae siwrntiad 3-4 blwyddyn wedi bod. Mae'n lle croesawgar iawn. Mynd yn brysur yma ar penwthnos yma? Ydy. Mae'n mwy bysi ar y di-sil mwy na dim. Ie. Ar cyn y di-sil a pethau. Lot o fwyd, mae enw dad o'r lle am y bwyd. Oes. Mae pobl yn dod o bell, ma. Mae rhywbeth i tynnu'n llygad i fan hyn, achos pan ti ddim yn cyflwyno, heblawn ar y te, pan ti ddim yn gweithio yn y byd teledu, mae hobi bach newydd o ti rwy'n gweld. Mae yna grew o ffermwyr i ni'n ardal Llanfihangel, a wedyn pisga sy'n nes uchau, neu ti'n bo? A crew bach o ffermwyr, cwpl o flynyddoedd nôl nawr, yn penderfynu bod yr holl ofalau yma mynd o wastraff ac o'n eisiau creu seidir, right? Felly mynd ati dysgu a creu seidir pisga chi. Crew wedi bod wrthi, a fe fuon ni yn cynnyrchu seidir sych gyda swigod, ond nawr mae gyda ni un melys. I ni'n casglu'r falau hyn, i ni'n gwasgu nhw, i ni'n cael y diod, i ni'n neud pob beth, ti'n gyfo? Ni drial hwn. Iechyd da nawr. Iechyd da. Mae'n ffein fyd? A fe'n ffein, mae fe'n gred. Mae'n lyflu. Pa mor bwysig yw e i gael tafarn mor safonol o hyn mewn pentre mor fach? Wel, mae'n bwysig iawn, ysdim neuadd da ni, so mae cyfarfodydd a unrhyw adloniant a bethau yn cael ei gynnal yma. A heno, sing-song bach da fi. Ac mae'r hen ffefrynnau wastad yn mynd lawr y dda. Wel, Rich, ar ôl rhoi lift i fi gynne, diolch gyda llaw, mae'r whiplash yw'n cico mewn nawr, ond o'n i'n gweld bod logo'r Ffarmers ar bonnet y car. Beth fi pam nhw e? Digon ffodus bod nhw fodlon noddi fi wneud rali Ceredigion 2 mlynedd diwetha. So mae'r holl Guinness fi'n yfed, maen nhw'n gweld bod nhw'n gwneud profit mas o fi'n. Maen nhw'n talu ti mewn stout, yw e? Ie. A i chi gyd boes yn rhan o'r tîm darts. Wyn, nid ti hefyd yn chwarae darts ys maint? Ie, oes. 40 years, siwr o fod. Ie? Dylan fan hyn, ti yw capten y tîm, pa fath o bethau mae capten tîm darts yn gorau wneud yn Llanfihangel y Creuddyn? Tua cael pawb i ateb, yn cael soto tîm y byddach. O ie, os yw'r ddim yn troi lan yr accents ma, maen nhw ma heno achos mae'r cameras ma. Troi lan yn hwy rhaid. O, efe. Ac Eiros, ys faint ti wedi bod yn chwarae? Wel, dechreuon ni'r second team blwyddyn diwetha, so ni'r ail blwyddyn i ni cael go ni nawr. Wel, iechyd da i'r Ffarmers, boys. Good thing, a pob hwyl, tidy darts. Na be maen nhw'n dweud, efe? Ie. Ac mae'r amser wedi dod i wobrwyo Tafarn y Mis Heno Esbydrec i'r Ffarmers, Llanfihangel y Creuddyn! Yes!